Bayangkan ada gunung yang bisa mengubah makhluk hidup menjadi batu. Kedengerannya kayak mitos, tapi ini nyata. Tonton sampai habis dan subscribe biar nggak ketinggalan fakta unik lainnya. Di Tanzania, ada sebuah danau bernama Danau Natron yang airnya sangat basah dengan pH hampir setinggi amonia. Airnya begitu keras hingga bisa mengawetkan hewan yang jatuh ke dalamnya, membuat mereka terlihat seperti berubah menjadi batu. Suhu airnya bisa mencapai 60 derajat Celcius, dan kandungan garamnya sangat tinggi, sehingga hanya beberapa spesies yang bisa bertahan hidup di sana. Fotografer Nick Brandt pernah menemukan burung-burung yang membatu di sekitar danau ini. Mereka sebenarnya bukan berubah jadi batu, tapi tubuhnya terawetkan dengan sempurna oleh kandungan mineral yang ekstrem. Jadi, kalau kamu melihat burung atau kelelawar yang tampak seperti patung di sana, itu bukan ilusi. Dunia ini penuh dengan fenomena menakjubkan yang belum banyak orang tahu. Subscribe sekarang, biar nggak ketinggalan fakta unik lainnya.